Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no kuv yog Sheriff Deputy Thoj nyob rau Siskiyou County hauv no. Hnub no kuv yuav los txhais lus rau nej sawv daws txhua leej txhua tus uas nyob rau lub zos County Siskiyou hauv no na. Yog li no yog leej twg nyob ntawm around qhov Horns Brook ntawm no, yog leej twg tsis tau tawm los tseeb toom sawv daws, nej cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws nej, tam sim no hluav taws kub loj heev kom nej sawv daws tawm thaj tsam ntawm Horns Brook, around Horns Brook ntawm no na. Yog li nej pom qhov liab liab ntawm no nws yog qhov hluav taws, tam sim no hluav taws kub tag nrho qhov liab liab ntawm no. Yog li leej twg nyob around qhov liab liab ntawm no los ti nkaus rau hauv ranch hauv no, nej tawm tam sim no na, vim rau qhov tias hluav taws kub loj heev. Lub Siskiyou County Cal Fire ntawm no nws tsuas kov theem laib 30% of qhov hluav taws xwb. Yog li no hnub no thaum 12 moos lawv expect hais tias yuav muaj tsua ib nyuag hlob, tsua hlob thiab, yog li no lawv kuj hnyav siab txog qhov tias ib tsam tsua hlob ces hluav taws kub yim loj ntxiv tuaj xwb. Yog li no yog leej twg nyob around Horns Brook ntawm no los rau pem sab DIVR ntawm no kom nej tawm kom tag na, vim rau qhov tias hluav taws yuav los rau thaj tsam ntawm no. Lawv tsuas tau 30% contain xwb, yog li cov line dub dub ntawm no nws yog ua qhov chaw uas Cal Fire nws tsuas contain laib cov uas hluav taws xwb. Tiam sis mas yog tias hnub no yog muaj tsua no ces tej zaum hluav taws yuav dhau los mus thiab. Yog li no leej twg nyob around Horns Brook no nej tawm los mus na. Yog tias nej twg xav muaj question no, nej twg xav uas muaj kev noog dab tsi nej hu rau Cal Fire, tus xov tooj yog 530-842-2266 na, hu rau Cal Fire los tau. Yog tias leej twg muaj hnyav siab dab tsi xav noog dab tsi los hu rau Cal Fire. Ho yog leej twg xav rov qab twb tawm los leej twg xav rov qab nkag rau hauv lawv tej vaj tej tsev los tej chaw, nej hu rau Sheriff Department, nws tus xov tooj yog 530-841-2900. Yog tias leej twg xav hu rau Sheriff Department noog txog tias xav rov qab nkag mus rau lawv tej vaj tej tsev no, hu rau peb lub Sheriff Department ntawm no. Kuv nyob ntawm no txhais lus, yog leej twg xav tsis paub lus los hu tuaj rau kuv thiab, hu tuaj rau Sheriff Department kuv mam los txhais lus rau nej. Ua tsaug sawv daws.